Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada ripahamanang itu riasenge amatengan. Maka dari itu tidak sembarang orang dena sembarang ni akade maka da kembali ke rahmatullah. Jadi sitonganna yaitu kong ka misalna tapayumungka ko masigie. Iyare ga siruntuki misalna pada tarufato maka da lele ripamaseno pung Allah taala yanu berarti tame kategori tomufa yaitu. Iyare ga maka da itu wede kono mungkangi ko masigie. Iyarega ko HPW misalnya maka kembali ke rahmatullah berarti tomufa yaitu magero tidak sembarang orang dikatakan kembali ke rahmatullah agar ya sekarahmatullah ia nari tutoria masaina kupung Allah Ta'ala asal tutoria masaina berarti marepeni lori pung Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, tapi acilakanga pa kong katomate tapa maka datawinala de mate majame itu ampina. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, tamakada ni tawe inna lillahi, tamakada to ni kembali ke rahmatullah, tapi makada mite lemot ni masiga. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, acilakang apa kumapa ko ye. Lebih acilakang apa ha? Nare ko buru ni buku-buku ewe, de mo pa cho de raja to na rampe jata tawe. Na iki to majato yaitu ko to lijana tawe to lo na rampe na pade ni tayalina. Ya ridi rufato biasa maki ang kamana ta salangata. Sedangkan na to tawe de no wadi to li carita tawe. Apalagi ko matememan ni de no wadi to li carita jana tay. Ya naro pada ripasanga ki makada. Aja lalu mewe si bawa tau to no hoje carita jana. Magay asal si dape ki jana tawe na carita. Kumaboko ki idi situ na andre mamata na maloto-loto. Jamaah yang rahmati Allah. Napaga bahaya ni rukutuli carita jana tawe na padang kamana jata mo ya kamato jaku aga bahaya na yero aja kamana siya bawa mi joka bermajalis siya buki roko suju maga dan lain sebagainya si sana pura maberesele carita si jana tawe siya bami apalata na lamana to carita napa sinina dosane to carita di mana male arugi ngapaha rita nai fo muateri suruh fo mujamai. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, riase kota narumpu yawe kota netiri sogi itawe aja na makada ay yemi tu na sogi yorfa mapa ko mina jama maka lapat di ati to yewe helo na tori tawe ada pe bano makutana makada aga mu jama mu sogi maliwi oto tena se mapa ko itu mapa ko na cicil maga maje ko na cicil itu na tarti kom pajai. Jamaah yang rahmati dan bilang makada callomi na pake maga yero gang kasiku malabba pada maje ko calloi nasa matan ratu ko calloi biasa rampero makada ko calloi ajampu kami na jama cama bisa verne calloi itu metoi lolo. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi akar itu tuh ki ya ridi ma bulawenge na rekodeti sapasui sakana na rate 85 gram emas ya na dai tapasui sakana 2,5% akar itu tuh ki ya manor bala mancaji tunu kirala nabi malompa-lompana na raka jamaah yang rahmati Allah. Akar itu tuh ki pasui sakana. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Kulu nafsin sai katul mau sininna ya make nyawe mate manang ki. Tamakada pajabat, tamakada pagawe, tamakada aga kome, tamakada polis, tamakada tentara, tamakada pacar, tamakada pangaji, tamakada papoto, tamakada pasoti, tamakada MC, tamakada bendahara, tamakada tuan rumah, tamakada ibu-ibu, tamakada bapak-bapak, tamakada anak-anak, tamakada tomato, tamakada mate manang. Tega kilalo tanah de tomate. Mate mana ki jamain rahmati dan dimuliakan Allah. Cuma age bahasa dia. Telu aku tanah rela kibur jamain rahmati Allah. Nake sebelu rampero peko ki carana. Yaro kotomolo itu malasa sabaraki. Makutoba lebih pa paraluna sabara to malasewe. Aja manoko-noko kona kena kilasa. Tamu tona tu madisi ni. Tamu tu madisi reke-reke ngigare. Telu pulo ko tau madisi. Nade pa na kana si tau malasa ko to ni manoko-noko tutuno. Mugore mana we pung Allah taala toba ni atamu manang kaya nakana sama paku nang karo bali bola aku mega duina mata na bansa ne rupakan nela sama paku to maja ati to ye to sabara mi asal noloi kilasa nakana kilasa to sabara jamaah rahmatil Allah manca ji bapa lolo dosa ri seta ya tu sabara ki to boso na mese takana to di lo kere-kereng namo chako sojo to ko silolona hawe bunga latala. Hawe tobatan bunga latala. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan. Begitu pun juga asal tomoloy kita malasa ya ro bangun range anu toki
Sabar atau ki malo bangsa na to matuata misalnya malasa siapapun itu kalau sabar ki jampangi na uji ki pung Allah Taala mungkin lalena akor mondro lalena ro wadi pede mega palata biar bakasini biar anak aja makana magi bijana main aja na camati na iyo na sara ma so jono dena wadi ki makro apa itu purna batan tu pung Allah Taala. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, yang itu pasabaran nama kada resep na kalau engkau sehat soro ko riwatu masomo, riwatu dena mo boleh masomo. Ito sidi pwede gan rusu. Jana. Iyo nak masiri-siri mau nak matambah. Hawe napandre ki nak ko agasan na. Agasan iti. Agasan subalak ko ya. Subalak ko. Terima kasih engkaga doko lisu. Jamaah yang terhati dimuliakan oleh Allah. Dia bunga-bunga Pak, namu maaga lo doko deh. Tona alam motor ko Pak. Jasa kasih kemana ko na motor. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, koto mulai to malasa. Peko carane ko makada madang itaw matan ratu. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Aga wadi paringengin wadi masarang alusuk na tubuhe we nanya kasara na pole ria kasara na tubuhe. Kasi di waktu sahabat Nabi tamakutane ko Nabi ta ya Rasulullah kegewe amala kami na masar lebih. Maka di Nabi ta amala kami na masar lebih ayan itu to mulengengi patama ri oren newe ri lana watakale na padana rupataw. Maka di sahabat Nabi ta kega na yaro kare Nabi ta ayan itu resang sidakka. Yan itu resang sidakka. Angka kato yala sidakka manoko-noko. Degaga. Malam akademi masih ada kah? Angka kato mabere sidakka manoko-noko. Degaga. Angka toga to yala de magay yaro to mabere sidakka mario makara lama de cefung angka lo tarima sidakka ko acilakanga pakanna kana rekolo ka mabere de galom malay. Bapak Ibu yang rahmati Allah. Maka sabar Nabi ta. Peko gini carana je nade kaga waramparaku ya akan melo wasidakka. Dalam na de cena sidaketanya ba maka warampara. Mau baca subhanallah sidakatoy, alhamdulillah sidakatoy. La ilaha illallah sidakatoy. Nah, yan komadang itawe jamaah yang rahmati Allah. Ang kasigat-tagat mapake he. Ang katong ajalo-jalo, ang katong maga. Aja makada icala ni ro kafa, maga ni ro maresa ikasi. Lalu ini matan ratu. Tabalia ya rolilano kedua tolitiri tu matana. Ya, tolitiri matana. Aga paduang untuk ibicikangi. 4 ayat terakhir surah Al-Fajr. Ya. Nulen ka matoto fa bici laita. Jadi le mato ye he ya wala tu kaki lo ki bale male ta le de bale of to you no problem. Macam to ka bahasa Inggris cede. Ibu, agero 4 ayat terakhir surah Al-Fajr. Pamulan ero makadaya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Sampai terakhir peko carana tuntunana ko to mabici. Tuntunana ko to mabici. Ya naritu sebelah kanan ki mabici. Aja nako sebelah kiri. Aja gagat tu dari tujuna sebelah kiri tujuna do cilina. Magero malaikat pencabut nyawa angke kwewe tujuna sebelah kiri tu dah. Jakaman isiti lo yadu nyawana mong kato iko Maria matuda ko sida peni ko macu itu. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ibu? Pak? Sisan na bawat tabicikan ni. Ako pura yaro jamaah yang rahmati oleh Allah. Tatuntu ni mataru la ilaha illallah aja tamafevo pelan-pelan saja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aja tamafevo tatuntu ni mataru ya ko chauki idi ya ko chauki si misalnya idi igatte si ro si gitar madape tuntu ni mataru la ilaha illallah maga yasang itu maseka mafevo pi malaika pencabunya melo madu alusun atar ternyata lebih mafevo pi ya nari itu setan pe ko gicara na wadi mate kafir ya tan ko ngala taala bahaya na itu campurna asar ngana nyawenannya tubuh la ilaha illallah matan ratu asal leteti ni matana we kedua tabaliani di ana biasa tu makada la ilaha illallah tapa faja dena na kedo tapa mate mana lah deni gaga sisa na makarki deni gaga kedo memang hati-hati di situ ya kamana tapa musalai na lengi ada neng kalinga tanya na la ilaha illallah pacapuran. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ura yaro seru imatana mapakwe. Hebulai matana makwe. Aja mo masela makan. Lah icalay desa ni cala. Ni tay alusuk na masu. Komalangi makoro itutuk ni.
Aga ibaca, abu mi batadana yewe ibaca bismillah wa ala bilatu rasulillah. Ustaz melas si memang, tutu si memang bismillah wa ala bilatu rasulillah. Melas si memang, tutu si memang bismillah. Ustaz melas si memang, sorono tudang najaini matewe. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah bonge-bonge sih kok tuh. Nah, Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Pak kata tuh mega sih Pak maku ke ero pereng mega sih ero. Naja ya aga mate. Ya mega sih makoro. Jadi aja lala mak bunga-bunga. Apa amba na camme ko na malimay na lamang kote mu bora yawa. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu ya, jadi ditutup. Setelah ya roh, angkar makara, Ustaz, boleh tidak menangis? Nah, boleh ilalat aja. Dan udah perang. Tidak ada masalah. Yang tidak boleh adalah meratapi. Beda pengertiannya meratapi dan menangis. Ku menangis. Mana itu sayur mata? Lain juga. Ku meratapi. Oh, nasalay to nga kayo. Mana kamu salay ka masih kayo toko ko. Toko ko. Maaga no hatu. Pansani dan wadi. Majalo-jalo nih. Wujud ada ko saya. Mana ketapa musalil ada mana bapak na imina. Mana ketapa musalil ada mana. Toko ko saya toko ko. Maagi ye. Kok tokong salah cede lupa lalu jendela. Itu yang tidak boleh. Ilosi loki buru maco itu kalau mana maka ada buima aja nih tak cede nih wedi maka ada pace kasih terpaksa dengan terpaksa maka ada buima aja nih boleh loki buru joka si korolosi basuru lakai na boras sih. Wah deng pace toka kote benaya ima usok kasih sekada tama tono kotu. Manang kate bati tojo. Sabaraki. Ngana na to pasabaray kada sabaraki. Nami di pura mato matengang. Yaro manangisan man ay dan boro matewe yewe kasi itari. Wala boleh lalang. Tidak bisa. Boleh lalang kewe. Ya mere di boro-boro manana. Yan to sitongan yari di makunda desanya ni acaki misalnya lo kiburu de sitongan na. Ya ketoram ito di sakaru wala pututui. Imariama yang antara lo kiburu Angka sapi sana baru-baru buri lemah. Lepas itu dah kormana nana ke dalam honcoto ye masih gato ko laba sapi sang. Kasiro ya antara hawe. Lengi akatena lesi non lepang. Kebati dancang. Hawe. Ini leca-leca mana nih kiburu Tidak boleh diinjak-injak kuburan atau duduk di atasnya tidak boleh. Nah kadeki orang sombong penghuni kuburan maka dia metepa col ini. Ebo? Kemudian ya rokotolo aceh ki masam pajatu mate. Biasa ya rokasina ko yantara to mate maka di batama sige. Na batama masige na pamasumane ro bulay sa liwang. Nenga masam paja pu ima bawa si bayar keluargana telu lica na baca di telu sab. Si tangah-tangah ni. Kebetulan ka ba fotokopi kada fotokopi bawa ni tampang. Hawe bunga latala. Apalanya itu tomasam paja tomatewe sidi kira. Tega yasa sidi kira, sidi pada lopo na bulu uhu. Tomasam paja tomate. Maceki mangantara lo kiburu kode to kaga misalkan pentilada mana maceki dua kira apalah lolongan. Halat tu siri kiburu jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Angka sisi bangewa, Ustaz, tu udah kiga meladuangi ada gatetong. Ita keadaannya. Komega dori. Awe kesini. Hawe, ya sir napa wangi? Harus panas tu dah maka harus metetom. Hawe, iri tam ni komega dori. Lo gitu dang. Dan itu maka dah ami tu ni maka dah baba. Hawe, pungalatala dampelnya tamu. Manang kaje mapa kuatana pungalatala. Iya na tu sitongan na bu. Kung ka pacara ma aja takar makara pacara ma yemi ya uhoje mapa ko miya kali nga mana mui aja makara yemi ya uhoje yemi dewa diki makoro kali nga mana mui kung ka menre kaya ka bolate tu baba jubo te patudangi kali ngai aja mo mali tutu tanga mo na chau ko setangi hawe toba tanah pungalatala yemi ko makare sisang ibego sisa salah hara neraka. Gana tuh hamai.
Namu wiri-wirina de to mulo pertama ki. Jamaah yang rahmat tidak dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo Pak, engkau Pak maka deka ikut ustaz sama toko neraka maka Muhammad. Asolang apa tuh kasih iya. Awe. Lo toki ke taman neraka. Cak itu? Sedangkan ini dia nak kata sale kampung tak ceta apalagi wacaneri ni enak perlu kau pertama kan neraka Muhammad Rasulullah. Awe ada pengyatan Allah taala. Ibu? Ibu. Mapa koro si tongan ako tolo kiburu iri te kadang ke ko coco misalna bale maka da tu daki toto bale ne rite mega biasa tu mega pala na ko memaga biku cara na lo tu daki hawe kasih na Allah taala jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kuburan ni ya bici ya rompaya tarai surah al-fajar itu untuk ni mataru la ilaha illallah jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah maka ustaz letu gaja ya ko yela duangi mana kaje na de mau paje we ajar atau mabela HP na bawang aku pindrang mata livo tawe si bawa aku misalnya ju pandang maka tamak kalang yang kalinga sama na de Iku carana. Tapi aku sangat nabung Allah Ta'ala, Allah berikan potensi kepada manusia, potensi akal dan pikiran. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan dalam bentuk sebaik-baiknya. Maka dengan isinya Allah, yalangnya macam yaitu rupa tawe, nasabah ilo nabung Allah Ta'ala, aku sangat nabung Allah Ta'ala, akhirnya terjadi seperti ini. Agar para iku makor, berarti malah domo, tepat. Ya, pokok maka dah de gagal letu. Pako bani asal angka to lima kada ya po uni terus raya dulu to lima pangiwange. Dulu kalau beribadah ni yesu ra pangiwange pako bani asal tatane sana kada ni ga seta pa maka de kitu de na letu ku yela duanga ki ni sana oh aji berduh pako ni aji berduh itu asa aji berduh ku itu gaga aji ali de to gaga oh engka tege oh lakaita oh de aji ali anu mi waseng aji ali fangke mi waseng contoh tadi makara de na letu apa bani pale apa makara kitu de na letu ditaruh ni woki aseta jadi ko mate ki wela doang ki ena de na letu lesu no mapau makara itu pada doang mude gagal letu pak kata tu makro Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Letuk mana tu? Pada dengan letuk mana mau tu? Aja mau je mubatah jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, sebab makurangi tepat tak tu kemakar. Betul tidak, Bu? Betul? Nah, Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ifatama niri lelaki buruk, hati-hati. Orang anak na misana kong kanakna aja mutapas salaiwi. Namun ini mana pengantara tudah mau kemela doangan. Baca-bacanya suratul Fatihah. Ya harga paling tidak Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Paling tidak wedi ngami kasih. Ta'ala iwaita mega morero. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah. Iya, ta'ala iwaita. Ibu. Oh, Ibu. Tama lalaki buruk kan itu malaikat makutana. Marabuka. Ya dia nang kena tahu masih ge wa billahi taufiq wal hidayah. Loko maga. Bangi tawe malopo corona masih ge mace etoy. Aja je nasa mutaro marukala ada mah aja bangolo kwe coromu bangolo kor. Na bangolo si korofu ima mace itoy rasiwale. Aja tu bangolo kwe. Neng kalingero. Ebo. Sedih, nalalengi, nasabari, setange, lari terbiri-biri, terkencing-kencing. Agaro, suara azan. Lari tuh tak teme-teme. Jadi kong kata bangi tawe rata lima cai. Datuna setange. Asalaan kata bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. To lima cai mi. Na lico kaja ya roma kaja mana kaja maru kala ada tolomo baja matin rosu buje ma kaja ma. Talun rupa tu tahu saliwangi tahu tongat-tongangnya. Talun rupa angka tahu batu
Engkau tahu setan. Engkau tahu lenyap-lenyap. Engkau tahu tongat-tongang. Asal tahu batu, tebati tojo. Cameng kalingada. Pokoknya kotanya le na fuelo na de na jaji. Pokoknya kada le na hute. Mawa pokoknya. Pokoknya kada pute. Kada na macai. Tahu batu ya ro? Macarame tidak kada aga tua aga mate. Boleh no kerja ustaz, misalnya makan kaya asa baca lalaki buru, cakap apa? Makanya Allah Taala khatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala basarihim gisawatu wa lahum azabun asim. To bangsa na ye pabuta meto ni mata pakitana mata bareng kalingana mata atina baca lama ni batawara to bangsa na ye. Maka ustaz demo matep namu bacaan ke itu detu matep ko de matep coba-coba ni mate. Ko de baca la lisun mapal. Kedua, katut manusia setan. Kaya sa manusia setan, na boy ito mapa si salah-salah. Mapaletu-paletu Magosi makanya itu ya mapakai. Pura nama beresala da manu itu manu. Setan. Iyari gatol yang kabici ipa desa. Nasa dito na dukok pero biasa aja malangi rasking. Setato ya. Setato. Contoh. Isa agak kewehe. Mataan raja itu kong ketersinggung, dia nangisi itu di mata musuh. Alena nak kena. Awe kasih na kong Allah Taala. Iyar kata pamade. Bu, maga mati. Ibu. Itu kan tersinggung Korimondri. Nuno salonge. Ibu. Era? Engkau tuh manusia lenya-lenya. Kaya asa manusia lenya-lenya. Kong ka jama-jama lenya. Maka de padesa. Pada dupe mana kiro mak baja sefe. Tolosi mata na buah sesa. Tolosi mapamula magalung. Megala dato ala sana mafadi tunda menda di tekanan karena di kolesterol mengarat di cakona maga. Tapi sisan na makara padesa tolong man resi fulu magere sapi. Devi gaga sapi ngeng kamani madapungan. Ibu. Oh ibu. Alhamdulillah. Karitu tuko. Sangame ya tu toka die karitu tuko. Mega to maku kwe beto liboreng. Ye matu kepada masyar sejak kami nih. Sejak makanya nabita ajala lo muandre gagana to kadi Masalah muandre gagana manca jilasa ri batakalemo. Bahaya tuh. Contoh. Loki minta contoh to kadi Asal na pada jalan na pada naka ki andre. Na be kasisa bawa makada tani tu Na de na pa calling aja mujapui. Aja lalo. Aba asal be kasisa makada tani tu mujapui majali tu matana salana matonga ni. To kadi ya tu. To kadi aja mandre manca jilasa ri watakalemu. Tapi ko angka punna bola napa kita kapuna rampa-rampa di kada lah tamaki lah tanda di tinu tambaki doko doko ni lisu makanya nabi tanya kang malah pabura di watakalemu aga barakana to basewe malemma asarangana nyawe na tubuh ko melo yun siaga wai enang mi mu fano na tomat datu. Ibu, aja tersinggung di puna boleh diajak. Jangan tersinggung. Ibu ya. Mataan ratu kok pat tersinggung yang tahu Asal sama doko-doko pat tersinggung aja. Ada yang mencoba buah. Mana ya mujal lo? Ibu, pada jangan apa buah, ibu, pada jangan apa buah, ibu. Bela aku boleh sengkal letup ko manyapin range lo mo mewa kama pangewai. Macara ma ye namun si biaya ubala tu kaki. Hawe nak ya mujalo madoko. Ya ada suma doko loro ma. Awe to madosa ye. Ibu.
Dia jalalo mandra gagana to kadi. Jalalo. Asalan ka to man rasa-rasa lo nila mamaga sana nula maludo sidakana. Bayangkan di pada masar mati boreng. Weh ya Allah, waiki kasih lewan rasa-rasanya. Igore akan Nabi Adam, ya Adam, lo tulung si kupung Allah Taala. Lewan yang rasa-rasanya maka Nabi Adam alaihissalam dia lebih ku carana lo kamelo tulung kau iya pura tu tak salah sisa. Igore Nabi ta ya Rasulullah, lo tulung si kupung Allah Taala. Lewan yang rasa-rasanya bangkar atau talam boleh ribusana gang kasiku, gang kababua, gang kakaleva, gang kalau bakang katapu, boleh ribusana. Maka Nabi ta sidi mani bawa dawat di mewai kau yang itu sidak kamu. Sidak kamu. Mulai mama baca doa, magi mucakkan rusuk. Mulai baka ua penyuluwe mapakawi barakan er makan ustaz atau makan majamo je ko nene ko bangi letto ya roh tame ko nagara ya roh. Sidak kai. Nap pangaji we. Sidak kai. Ewe. Pacar ramai. Hey. Sinin na yaridi ipakewe ang kamana maknana alikutomi wasangi. Bilang siya kanton na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wah, mo cali saki. Ebo. Ebo. Daripada moli ko bakelo. Pore ko dari ibu kota. Muaja mada 7 juta. Angka mangaji tahan lelemu. Ang kanifu imam wana sarasa la todo toni dori na lutoni boka ulu bembe mi mwarangi la tona mese ni na patali maplo mi sabu alina mi nyago soy makuko bitu pro 5 sabu na paloko ya laduanga ustaz ya laduangi tama kasi suruga bu ima ya laduangi tama suruga ya dapat salam malomo dale na muama me kalada pare lomu na pa bitu pro 5 sabu na pa kurita bolada lo poro tona igana majijireng ebo itu gak tersinggung? Itu kagak? Itu gak mede? Alhamdulillah. Jadi alaboki. Malaboki aja tak mereka. Manang kagak kasih nama sana mana bu ima? Ya roto mursu manang itu matewe. Pakai ambakas na mana to matewe na doko surat kabara. Iya sih roje padoko na surat kabara. Napa ya roba kiana Bu Ima nalako baja. Hai, mana kalau ko pako baja Ibu Ima? Nasa Hawe toba tamo. Mu bakor mana Bu Imang? Mana ka ko baja morangi? Kasoro ya robu. Maka ko macai Pak Desa. Tetap macai wa. Ebo. Kada balaha masakaha. Uba pa to ye pacing yang yalena. Sala sedin wa pe pacing dari sidak kere sekke. Kare tu mana ki? Mega barang parata deta bisa bilai sakata magata. Maka dosa deja bisa rekengi. Mana ma angka ni basnas. Ada peni ko basnas. Tatananya maka desiaga kena kaya. Ada peni ko basnas. Nah jelaskan itu maka nama pakai. Wajah ni ko maka desi je ulema bagi sarakan ni ko basnas sebamane. Maka nama man pajabawan ni nakandi. Meka ada to mana ha. Ibadah ni maka nama pakai stone ko basnas manu paja ini. Ini alemu. Ibu? Oh ibu? Maka berbicara na lo masuk sakana. Anu cicilan. Cocok nih. Kau anu cicilan demi itu mana kena saka harta. Oto tak bola tai cicil mau pak, demi apa nak kena sekarta nanti cukup haul, dia secukup haul, ganna pisi tahu ya punengan, ganna pisi tahu lepas, nah contoh 2021 nape lepas akhir 2021, nah kan ini kan 2022, deh pak 2023 pi, napa nak kena seka, agak boleh ustaz kan nak aku apa kau cicil, nak kena aku kewajiban, wajahin remu, betul, tabar jangan dampeng, aja lalu tamat coba tuh lo minreng, ja. Iya na tu si tongan nok tibanoi to matewe boleh ko boleh be si tongan desa ni banoba ibalanta itu gue lanta tuh kata 1 2 3 go tawa bala kapang desa napa kro angkai pau agi pau ko yakka pa mulangi agi pau gili ki mapau agi pau maka ki de toga agi indran ye ya ri pau kon kam mate maka de gaga e bataruni akani ria ko maka dan kagi indran ye engka mate maka dan ka ya kawe kadua, ni nggak sanggup pajai.
Anak-anak, pataruni akan pataruni. Ko makare kagindra na ye, angka ni ka sagum pajay, dega mate aja muakai taruh koro. Nah, ini proses tagat-tuganto antar langit dan bumi. Kare tutuki. Idi tona makadi, di tona megin rata, idi tona masa sama bali bola, idi mu buat di remana ngati tahu. Ni kalau pajarap kin remu. Ibu? Ibu? Nasa toloto aja pada tahu maga sana magaya maga. Dolotong kau tuh tamen. Aja sana ko mammotor jolo mammotor to na. Ko callo ni pakai callo to na jolo. Monde pinaulawan na. Ibu? Ibu? Ilalaki buruk aku tanah marah buka. Matinulay masampaja alhamdulillah. Malam mana bali Allahu Rabbi. Mana biuka taceran pepe malabina nabi ta aga purna contoh kake nabi ta naramping mana ki pacara mata ulama besarta ya mana ro diamalkan malam Muhammad sallallahu alaihi wasallam imamka to baca ngenge Qur'an ni ga imammu Al-Qur'anul Karim tanne ye amane ye muteppe mu bura si jama-jama fu imam ni ga imamu Al-Qur'anul Karim yena tu gallona kolalanna bolewe taruh ki Al-Qur'an di ruang tamu apakah di tempatnya meja memandang Al-Qur'an dapat pahala apalagi kalau sudah dibaca memang me itu sidi guci mega sininna anu magalamponge sininna anu itaroewe ya romagarwewe ang kasebo na magasanna magalamponge non remana setang guci keterma makarusa be ko carana boleh Singapura wali ya guci popangi Ko angka bola mabanya bisa benena. Ele bina para bisa maka tulus setain ko tumada punga kacawa-cawa. Mana-mana itu sana tedeng abara katan. Pasola mana makun rekutu ko nanna te bati. Ibu? Oh ibu. Ibu? Ibu? Kong kamakun renasa guru ta. Baca puran na asan nasi sabu persen manenna na macabila ya tu. Asal angka makun rai baca puran asan nasi sabu persen manenna itu nama cabila. Nasa guru ta. Isiti imini irosi idali igusti inani manenna maneng. Tapi angka tapi na. Kau angka to manenna to mabassa itu to malabo itu. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi baca Qur'annya. Maka dosa tasakato kita petato kita tongkato giha bacamu. Angka ni bu imata he. Awe sumanga palo mo fasa di tetoroko. Magaloto ni son sistemnya berarti makasingi pa kampung ke masumbang. Magalo. Iya mana tama ki kuro be faci pa masigita. We galona. Napang kato bolana ka bu ima kuro? We berarti makasi pa kampung ke. Makasih. Nah, sebelum saya akhiri, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Tapi kasih ngasih sempungat pada taruh patau. Akan asa nabi ta'ala ya dahulul jannah taqatiu. Denata masuruga. To ye papatungi asih sempungan na pada naruh patau. Ye kona jari kita wesa purusang yaro. Kona cerita ja kita wesa purusang yaro. Tapi ya robah kada ofakalla ta'ala. Nalamo de cetani ya pakor tawe. Nalamo de cetani ya cerita jai tawe. Nalamo de cepuatannya ya jari bitawe. Ye ko cem mewada kita we idik mewada. Ye ko cem macawe kita we idik macawe we. Ye ko nini teke. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ini yang perlu hilmang nyamakini nawae. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nasa bako masolang yang si sompungan pada taruh patau. Dari bazillatu aina masukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Atunangan nalolonga sidi wa tanufung Allah Ta'ala. Nareko salah sidi na masolang. Asisompungan lagi lori Allah Ta'ala iya rega asisompungan na pada anak patau. Sebelum saya akhiri kepagalu ko Pak Adi pagalu maneng oh ya Masya Allah biasa makan re balawo Pak biasa makan re balawo loki ga Pak paduangan na dinakan re balawo dina kasola balawo makan re ke dina kasola dina pasajo ki meloki Pak oke. Maka da Imam Nawawi nigi baca ye riwayat melona tama darat na yare galuna for day bitanya mampas janru sangadina matenga bawa. Ko tolo tama galuta yare gadarata. Ibaca misalnya itiron ibaca maka da bismillah masya Allah la quwata illa billah. Ini ro bawat tuh.
moncok. Tapi dengan catatan aja tas tarongi balawoy, aja tabolo igas, aja tabolo yoli galampona maga dan lain sebagainya. Fa nulle tabolo itu araweng, tatesidi wani rapa apalena balawo. Rapa apalena balawo maka defura kitu na bolo na starok itu mapamula galuna labaddu laturya galuna faima matu kosubi tatepa pamula kotoko galuna labaddu. Gan rusu imataru. Siapa yang menyayangi dia akan disayangi. Niga pancajar pung Allah Ta'ala. Repin ko pung Allah Ta'ala. Udah uni astajib lakum. Nasa pung Allah Ta'ala ilo ko kuya walako. Itu satu. Matana siki. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aitu ma tahrusun. Deni sana-sana wasili na Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan. Kemana tuh? Ada itu. Suratul Waqiah. Ibu di? Apalah Ibu. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan ilmu yang sedikit ini yang saya sampaikan ada manfaatnya untuk kita semua, lebih-lebih untuk pribadi sang pembicara, dan berkah pahalanya apa yang kita lakukan pada malam hari ini. Mama gimai kesian kita tepangi untuk alena almarhumah Rusidah. Kung kada aku tak salah, jangan salahkan Islam, tapi salahkanlah pribadi sang pembicara. Jika ada kata-kata saya yang benar, itu datanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.